Alum bơni abih bang mơ̆n wa, ayŏng adơi ƀuôn sang khăp ƀing hăng tơlơi mơdah. Ruă ruê ră anai ta ƀuh lŏm ta kơ tơlơi dleh dlan, tui hăng kơnuk kơna čar tač rơngiao, leh sem dlăng ƀing kơnuk kơna Yuan klin ră anai kiăng plư, kiăng tăng djru kơ tơlơi dram gơnam, hăng tơlơi prăk mah, leh dơ̆ng lŏm ta tơlơi kiăng tŭ jum tơ ñu. Anŭn tơlơi anai lĕ arăng phản ánh tơ ñu ih ƀuh tơ sơkai Mi kơsmit kơ tơlơi mơdơ̆ng kơ lĕ ƀu brơi tơpul ƀôn hơkŭm, laih dơ̆ng gum gŏp djru tơ ñu ôh, yua dah ră anai kơnuk kơna Yuan Cộng sản Việt Nam lĕ kiăng rơkâo vận động čar tač rơngiao djru tơ ñu amăng tơlơi prăk, laih dơ̆ng amăng dram gơnam, laih dơ̆ng wơ̆t ƀing mơnuih ñu iâu, prăk blan mă bruă ƀing mơnuih ƀôn sang. Anŭn tơlơi yua hơget lĕ. Ñu pơkơdơ̆ng kơ lĕ. Anŭn ta ƀuh anai lĕ tui ta ƀuh ră anai yua ñu ƀu thực thi kơ bộ luật thực hiện kơ luật nhân quyền. Luật nhân quyền là luật thực tế, luật báo chí, luật an ninh, luật quyền bình đẳng, ƀu hmâo ôh. Anŭn ta ƀuh lŏm ta yua hơget lĕ. Mi ngă pơkơnăp kơ ñu thŭn anai. Laih dơ̆ng gơmơi kiăng răk mơ̆ng đài VOA ruă ruê kơ tơlơi anai ñu iâu trả lời phỏng vấn kơ VOA dân biểu Hạ viện Hoa Kỳ Chris Smith nói Việt Nam hiện không đáp ứng được những tiêu chuẩn căn bản về quyền của người lao động. Ông kêu gọi chính quyền không cấp quy chế kinh tế thị trường cho Việt Nam, điều mà Hà Nội đang ra sức vận động để có được. Tui tơlơi hăng ta ƀuh abih bang bruă hơget ñu hil nač pơmă kơ lŏn čar Hà Nội. Laih tui yua hơget ƀu mơ̆ng anai tŏ mơ̆ng hrơi anai mơ̆ng anai mơnăp. Laih kiăng pơčeh abih bang mơnơ̆ng mơnuă dram gơnam Việt Nam, laih hàng hóa ñu xuất khẩu lao động nước ngoài. Lŏm ta kơ tơlơi anai dơ̆ng. Tui ta ƀuh ră anai anai ñu cộng sản Việt Nam, hơnai lĕ ñu ƀu thâo nao pơjing weh dơ̆ng tah ƀơi kơ jơlan kơ bruă ñu ĕp amăng tơlơi kinh tế anai. Đưm dih arăng tui, arăng tơtuh gơnam kơ ñu, truh ră anai hiư̆m pă, arăng kiăng hmư̆ dơ̆ng mơ̆. Arăng kiăng tuh mơ̆ng mơnơ̆ng mơnuă ñu. Yua anŭn mơi brơi ih lăng tơlơi video mĕt wa, hăng tơlơi yet lê, ruă ruê, kơ tơlơi čăt ngao. Hạ viện Hoa Kỳ anai sơkai Chris Smith, mơdơ̆ng đĭ, ƀu brơi tŭ jum mơnơ̆ng mơnuă mơ̆ng čar Mi djru tơ ñu. Anai ta ƀuh lŏn anai, thŭn blan anai ta ƀuh ñu hoang mang kơ tơlơi hơdip tơ ñu, laih dơ̆ng amăng tơlơi ngoại giao, laih dơ̆ng lu cộng đồng quốc tế hơnai arăng pơdơi ƀu wih đuaĭ. Kơ bruă kơ ñu ƀu thực thi kơ bộ luật nhân quyền anai. Jing kơ bộ luật nhân quyền anai lĕ amăng anŭn trước tiên tự do thông tin, tự do báo chí anai kah arăng brơi. Samơ̆ đối với Đảng Cộng sản Việt Nam, ñu ƀu hmâo tự do ngôn luận, tự do báo chí ôh. Thậm chí ñu rà soát kơ tơlơi thông tin bí mật arăng. Yua anŭn sơkai Chris Smith anai lĕ Hạ viện Hoa Kỳ anai lĕ ƀu tŭ ư ôh, mă mơ̆ng hrơi anai mơ̆ng anai pơ anăp ƀu kiăng ƀu brơi mơnuih ring gah tŭ jum laih dơ̆ng mơnơ̆ng mơnuă Việt Nam, laih dơ̆ng kăn tŭ brơi lơi mơnơ̆ng mơnuă Việt Nam tui ñu rĭm họp hăng Tổng thống Joe Biden ñu iâu nâng cấp, ñu iâu quan hệ song phương anŭn. Mơ̆ng anai pơ anăp ƀu hmâo tơ anŭn tah. Anŭn mơi brơi sem lăng mĕt wa kơ tơlơi video pơhiăp anai. Mỹ kêu gọi chính quyền Tổng thống Biden không cấp quy chế kinh tế thị trường cho Việt Nam, điều mà Hà Nội đang ra sức vận động để có được. Trả lời phỏng vấn của VOA, dân biểu Hạ viện Hoa Kỳ Chris Smith nói, Việt Nam hiện không đáp ứng được những tiêu chuẩn căn bản về quyền của người lao động. It is not a market economy. It is distorted by the Có những tiêu chuẩn của Tổ chức Lao động Quốc tế về công nhận quyền của người lao động mà tôi hoàn toàn tán đồng. Đó là những quyền căn bản của con người. Nền kinh tế của Việt Nam không phải là kinh tế thị trường. Nó bị Đảng Cộng sản Việt Nam bóp méo. Và nếu Mỹ công nhận kinh tế thị trường thì sẽ hết sức lố bịch. Vì vậy, tôi kêu gọi chính quyền Biden đừng tin lời nói dối và thực hiện bước đi đó. Đừng làm điều đó. Take that step. Ih ƀuh, abih bang sơkai Hạ viện Hoa Kỳ Chris Smith Pơdah đĭ Tổng thống Joe Biden ƀu brơi cấp quy chế mơnơ̆ng mơnuă dram gơnam thị trường kơ Việt Nam ôh. Tơdah chính quyền Joe Biden cung cấp pơ lĕ anăm hmư̆ ôh tơlơi ƀlŏr liu ƀĭč kơ Đảng Cộng sản Việt Nam plư čar Mi lĕ. Ƀu djơ̆ phrâo thŭn anai ôh ta ƀuh hiư̆m mơ̆. Sui sui kơ anŭn laih mơ̆ 2006 dih. Ñu ƀu hmâo thực thi sa bất cứ quyền con người, ƀôdah quyền người lao động, ƀu hmâo ôh. Ƀơi arăng tuh nao prăk kơ tui yua, tuh prăk kơ ñu ƀu djru kơ ană ƀôn sang, ñu kơnơ̆ng xây dựng, ƀơ̆ng kơ ñu pô, či tŭng sum tŭng ao kơ ñu pô đôč yơh. Thậm chí ñu bóp méo hĭ tơlơi pơhiăp arăng. Laih tơ ñu căn bản djơ̆, ñu pơdah djơ̆. Sơkai tui ih ƀuh laih, sơkai Đỗ Đức Việt anŭn. Ñu nao hiư̆m pă ñu lĕ, ñu lĕ mơi ƀu hmâo ka ƀu kiểm chứng ôh tơlơi arăng lĕ kơ mơi vi phạm kơ bộ luật nhân quyền. Laih dơ̆ng tơdah arăng lĕ mơi ƀu hmâo ngă tơ anŭn ôh, thông tin ƀu hmâo chính xác minh bạch ôh ñu lĕ. Tơ anŭn ih ƀuh yơh. Samơ̆ ñu kêu gọi cộng đồng thế giới hơnai lĕ kiăng djru ñu. Quy chế kinh tế thị trường. Tức là kinh tế thị trường djăp mơnơ̆ng mơnuă dram gơnam brơi, kơtor, tiu, kơphê, sum ao, čĕp, kan, djăp mơta sĭ čar rơngiao anŭn, ñu kiăng arăng cung cấp giá thị trường đĭ piar. Tui hăng sơkai Chris Smith lĕ ih ƀuh laih. Chris Smith lĕ lĕ Việt Nam ƀu djơ̆ mŭt amăng tơpul amăng sĭ mơnia amăng phŭn ôh. Ih ƀuh. Tơdah Tổng thống Joe Biden anai, tŭ ư kơ bruă ñu rơkâo anŭn. Laih dơ̆ng tơlơi anŭn lĕ jing mă bruă ƀlŏr kơ ană ƀôn sang. Tơ anŭn ta ƀuh. Anŭn mơi brơi ih sem lăng tơlơi video Chris Smith khăp anai. Tin lời nói dối và thực hiện bước đi đó, đừng làm điều đó. Take that step. Do not do it. Bộ sẽ hết sức lố bịch. Vì vậy, tôi kêu gọi chính quyền Biden đừng tin lời nói dối và thực hiện bước đi đó, đừng làm điều đó. Take that step. Do not do it. Bộ Thương mại Mỹ đang xem xét lại quy chế kinh tế phi thị trường của Việt Nam theo yêu cầu của nước này. Việt Nam lập luận họ đã đáp ứng sáu tiêu chí mà Bộ đề ra, từ khả năng chuyển đổi tiền tệ và quyền lao động cho đến độ mở đầu tư và phân bổ nguồn lực. Hà Nội cho rằng tiếp tục áp đặt quy chế này là không tốt cho quan hệ song phương. Nhưng những người chống đối lập luận rằng các ngành nghề của Việt Nam phụ thuộc nhiều vào đầu tư và nhập khẩu đầu vào từ Trung Quốc, với nhiều mặt hàng trong số đó đã bị Mỹ áp thuế chống bán phá giá. Thêm nữa, người lao động ở Việt Nam không thể tổ chức được công đoàn độc lập hoặc tiền lương của họ không phải nhờ vào thương lượng tự do, theo Tổ chức Theo dõi Nhân quyền. Ông Smith nói, Việt Nam có thành tích thất bại và đó là lý do vì sao Mỹ cần đứng về phía người dân thay vì nhà nước. So there needs to be an all-out effort to Anŭn ta ƀuh laih abih bang bruă ñu thực hiện sáu tiêu chí kơ bruă amăng thương mại. Laih dơ̆ng ñu thực hiện amăng phái đoàn tơpul mă bruă amăng ñu iâu công nhân. Tơpul mă bruă ƀu hmâo pô hlơi tui can thiệp kơnơ̆ng sa một đảng ñu. Đảng kơ tui quản lý. Yua anŭn lĕ đảng quản lý lĕ abih bang bruă pă ñu nao. Đảng Cộng sản Việt Nam lĕ ñu ƀơ̆ng abih bang mơ̆ng công nhân ñu ƀơ̆ng mơ̆n. Laih mơ̆ng đóng thuế ñu ƀơ̆ng mơ̆n. Mơ̆ng prăk siu ñu ƀơ̆ng mơ̆n. Lu kơ tơlơi ñu ƀơ̆ng. Anŭn tơlơi hơdip ană ƀôn sang lĕ ñu mă bruă lĕ jing ƀu hmâo quyền lợi kơ ñu ôh jing. Thậm chí ñu bóc lột sức lao động. Quyền phụ nữ và quyền trẻ em anai. Ih ƀuh yơh. Đa ka ƀu djăp thŭn ôh, ñu brơi djăp thŭn mơ̆n. Đa mă bruă arăng brơi một ngày lĕ 8 tiếng, ñu brơi lĕ 10 tiếng, ih ƀuh yơh. Yua anŭn arăng ƀuh kơ tơlơi lač lŏng abih kơ tơlơi luật lệ kơ ñu tưm, laih dơ̆ng hăng plư mơnuih rơgah mơkăn kiăng tui gưt lĕ ñu. Anŭn sơkai dân biểu Chris Smith anai lĕ phản đối kơ bruă ñu iâu thực thi kơ bộ luật quy chế kơ thương mại anai. Samơ̆ sơkai Chris Smith lĕ, abih bang bruă Việt Nam đa soh tơlơi phiăn, ƀu dưi mŭt hăng tơlơi pôl ƀôn gum ôh. Laih dơ̆ng amăng anŭn ñu ƀu thực thi kơ bộ luật hăng tơlơi thương mại tự do anai. Kơnơ̆ng ñu kiăng thâo kơ gơnam dram kơ lu đôč. Anŭn mơi brơi sem hmư̆ ƀiă kơ tơlơi Smith hiăp anai, tơlơi yit lĕ anai, thương mại anai. Vì vậy, cần phải có nỗ lực toàn diện để nhận thức rõ hơn những gì chính phủ đang làm để kháng cự, công nghệ cho hòa bình và việc bảo vệ nhân quyền. Người dân Việt Nam xứng đáng nhận được những điều tốt đẹp hơn những gì họ đang nhận được. Theo lịch trình, Bộ Thương mại Mỹ sẽ đưa ra quyết định về quy chế kinh tế thị trường của Việt Nam vào ngày 26 tháng 7. Anŭn ta ƀuh ñu mơdah đĭ kơ tơlơi anai lĕ, truh ngày 26 tháng 7 kơ tơlơi yit lĕ, bộ quy chế Việt Nam hiư̆m pă ñu thực thi. Tơdah ñu thực thi djơ̆ hăng tơlơi phiăn. Laih dơ̆ng amăng anŭn lĕ amăng hmâo quyền tự do. Tự do thông tin, tự do báo chí, tự do ngôn luận. Amăng anŭn wơ̆t kơ nhân quyền về tôn giáo. Pơ ñu ƀu thâo thực thi ôh, truh mơ̆ng blan anai, truh tháng 7 ƀu hmâo thực thi ôh. Jing tŏ mơ̆ng hrơi anai yơh, ta ƀuh dram gơnam ñu arăng či cấm vận. Arăng ƀu brơi sĭ mơnơ̆ng mơnuă čar arăng, laih dram gơnam arăng kăn mŭt tơ čar ñu lơi. Tơ anŭn ta ƀuh ñu ƀôn sang. Yua hơget lĕ? Yua abih bang bruă yua mơ̆ng kơ ñu pô, ngă kơ ñu pô đôč. Ih ƀuh laih sơkai Chris Smith pơhiăp anai hiư̆m pă. Tui hăng ƀuh, mơi brơi sem lăng ƀiă kơ tơlơi video, boh hră anai. Trả lời phỏng vấn nhiều của VOA, dân biểu Hạ viện Hoa Kỳ Chris Smith nói Việt Nam hiện không đáp ứng được những tiêu chuẩn căn bản về quyền của con người lao động. Ông kêu gọi chính quyền không đáp ứng quy chế kinh tế thị trường cho Việt Nam. Điều mà Hà Nội đang ra sức vận động có thể có ñu lĕ ƀu yơh. Yua anŭn tơlơi anai yơh, abih bang bruă ƀu dưi arăng ƀu tŭ ư hơbĭt hăng tơlơi ñu pơhiăp laih dơ̆ng đáp ứng kơ bruă arăng ôh. Arăng ƀu kiăng pơrơđah đĭ laih dơ̆ng djru tơ ñu ôh mơ̆ng thŭn blan anai. Yua hơget lĕ arăng hil pơmă kơ ñu, yua ñu ƀlŏr arăng ƀu djơ̆ ƀlŏr anai ôh. Tơdah pô phŭn kiă kriê čar Mi, Tổng thống Joe Biden ră anai lĕ hmư̆ hĭ tơlơi Việt Nam mplư laih dơ̆ng ñu ngă laih lăng tŏ anŭn hăng cộng đồng thế giới tŭ ư kơ bruă Đảng Cộng sản Việt Nam hiện hành hơnai. Có được. Trả lời phỏng vấn của VOA, dân biểu Hạ viện Hoa Kỳ Chris Smith nói, Việt Nam hiện không đáp ứng được những tiêu chuẩn căn bản về quyền của người lao động. Basic human rights. It is not a market economy. It is distorted by Có những tiêu chuẩn của Tổ chức Lao động Quốc tế về công nhận quyền của người lao động mà tôi hoàn toàn tán đồng. Đó là những quyền căn bản của con người. Nền kinh tế của Việt Nam không phải là kinh tế thị trường. Nó bị Đảng Cộng Kinh tế Việt Nam ƀu djơ̆ hmâo mŭt amăng thị trường yua hơget, ƀu dưi mŭt thị trường yua dah ñu ƀu hmâo mŭt thương mại tự do. Tơlơi anŭn mơi mơdah tơm anŭn mĕt wa, Jrai New Free mơjih tơlơi jĭt lĕ, rơkâo ih sem lăng amăng đài VOA hăng mơi mă thông tin tổng quát, brơi kơ ană ƀôn sang sem lăng ră anai. Bơni ƀôn sang khăp ing hăng klăp kah brơi lu mơnuih thâo tơlơi pơhing anai. Bơni lăp ƀă anih ƀuh plơi.